sempre presto, oggi fa freddo.ワイルドなバーベキューになっております。アリッチャのポルケッタを温めております。さて、カスターニャ、栗をいっております。秋ですね。今日は鶏肉の香草焼きにしています。Specie di Hawaii c'è scritto Hawaii. Juicy na spicy na juicy na チキンとサラダメロン入れていただきます。Super. I i tenki de gozaimasu. Andiamo a passeggiare.
は雨が降ってたんですけれども、今日はめちゃめちゃいいお天気ですね。オリーブの木すごい、一面のオリーブ畑でございますよ。すごい。今年はオリーブがあまり取れなかったそうですよ。そしてこの木は何の木かというと、柿の木でした。柿を収穫してます。Anticamente gli italiani non si mangiava cachi, no? Guarda, tutti bianchi.